Nah, nanti kita Sinetron buat juga. Sinetron bisa, buat bungkus kacang juga bisa mungkin ya. Buat apa? Film, Pak. Iya, film. Buat film. Film apa bagusnya? Film bagus, film horor. Ini jadi bidadari, bidadari. Ini? Nah, ini jadi setan mules. Oke, terus. Lewat Banyolan gembira bersama. Model apa aja? Model kapal capung apa apa? Terbang. Nah, terima. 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 Oke, silakan duduk. Iya. Kenapa sih ini anak? Belum dipanggil udah muntah. Eh, bawa foto. Foto. Oh, foto besok menyusul orang tuanya nggak apa-apa. Coba yang ini tanya. Yang ini. Ya. Ini buntelan terakhir aja ya. Pengen tanya pengalaman riwayat hidup. Umur 6 tahun pernah mensponsori apa? Sponsori ada tuh balapan di 17-an di Oh. RT saya. Balap karung. Menang. Menang. Oh, itu yang karung keikat terus ngegelinting itu ya? Iya. Itu karungnya. Itu. Pernah mengalami gangguan penyakit, kesehatan. Nggak, Parto pernah sakit panas 7 tahun. Kalau Mbak berapa? Oh, lah geli. Enggak. Itu geli. Kalau saya nggak punya tuh catatan kesehatan kayak gitu. Oh. Saya sehat terus sih, sehat walafiat. Oh, bagus, bagus. Bagus karena di sini membutuhkan yang sehat-sehat. Saya Iya, sehat iya. sekali. Pernah ikut lomba? Lomba bayi sehat. Iya. Oh, jangan bilang lomba bayi sehat, dia tersinggung nggak pernah sehat-sehat bayi. Iya. Jangan tanya, iya. Umur 3 bulan aja kena muntaber. Jadi tertarik dengan dunia model ya? Terima, terima. Terima. Ya Terima. nanti kita akan panggil Pak ya. Iya. Nanti. Ah, udah bikin lamaran? Udah. Bagus. Saya belum. Tapi belum dilamar ya. Ya, jadi bisa tunggu nanti kita panggil ya. Terima kasih. Oke, ditanya. Ya, sudah habis. Ini, Dek, Dek. Dek. Dek, Dek, Dek. maju, Dek. Nggak usah jalan, Dek. Ya. Tanya berdua, ayo. Tok sini, Tok. Kamu kenapa sama itu anak? Ini foto saya kok ada di sini. Hah? Foto. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa amatnya orang diakuin fotonya? Gini, saya mau nanya. Umurnya berapa tahun sekarang? 15 jalan 30. 15 jalan 30. Iya bener juga ya, Pak. Iya bener. Lu bongsor-bongsor genit juga lu. Begini. Bagaimana? Lu ayo dah kalau begitu pancoan. Ini make lipstick yang suka warna apa? Warna ungu. Warna ungu. Pernah masang gigi? Enggak. Kemarin kali waktu Idul Kurban ada gigi kambing nggak? Enggak. Warna apa? Ungu. Ungu. Kadang-kadang areng juga dipakai. Nggak suka warna merah? Suka juga. Tapi itu lipstick ya, bukan kertas krep ya. Ini tertarik dunia model apa sinetron apa nyanyi? Sinetron boleh, nyanyi boleh, foto model boleh. Kayaknya nggak ada yang boleh semua deh. Oke, di ini Parto. Pokoknya adek ya, adek ya, bertiga, halo adek. Nanti bertiga kita terima ya. Pokoknya PL-nya udah ada di sini ya. Jadi bisa adek mungkin boleh pulang. Bisa acting dulu. Acting, nggak? acting, coba Iya. acting. Acting bisa? Jalannya Pragawati coba. Jalan Pragawati. Coba. Ah, Iya. nggak mau, malu. Ayo, buat kostum Bu Tani coba. Pragawati jalan. Enggak, kita ngeliat jalannya. Jalannya aja, coba Jalannya jalan biasa aja. aja deh ya, coba ya. Kakinya lagi pincang. Oh, lagi sakit. Lagi sakit. Kita pegangin. Coba. Dua-duanya. Kita gotong, enggak ada. Ya oke lah ya, yang penting kita terima toh ya. Ya saya terima. Coba itu Saya bisa dikasih. dikasih pengarahan dulu, Pak. Ngajak ngobrol dulu Iya. kapan mau dipanggilnya gitu. Bilangin Pak, kita mau membahas film Jadi horor Pak. gini. Mau minum apa? Terlambat. Minum apa? Apa aja deh. Minum apa? Nggak usah, nggak usah, nggak usah. Yang nawarin lu siapa? Oke dek ya, jadi begini adek nanti saya hubungi. Ini kaca, kaca, kaca. Kapan-kapan ya? Ini ibaratnya kaca. Oh maaf. Iya. Ya, udah. Ya, jadi. Jadi adek nanti saya panggil dek ya. Jadi pel-pelnya udah ada ya. Jadi bisa adek nanti saya panggil ya. Heeh. Sip. Ya, buat apa tuh, Pak? Nah, nanti kita Sinetron, buat Pak. sinetron bisa. Buat Buat bungkus kacang juga bisa mungkin ya. Buat iklan film, Pak. Iya, film. Buat film. Film apa bagusnya? Film bagus, film horor. Ini jadi bidadari, bidadari. Ini. Nah, ini jadi setan mules. Oke, terima kasih Dek ya. Nanti kita atur ya. Terima kasih Dek ya. Terima Iya. kasih atas kunjungan Adek ya. Pak minta angkas dong mau pulang. Hah? Minta ongkos. Minta ongkos toh. Kasih aja celurit aja nyopet. Ini dia. Parto, kamu kalau ada orang sopan. Sweet, sweet. Eh, Parto. Oh, iya. Kalau ada orang sopan, masa ada tamu begitu? Kalau ada tamu sekarang kamu harus sopan. Ya. Kayak tadi saya ajarin enak deh gitu ya. Dan ya bo gitu. Nah, ini lagi. Selamat siang. Oh, jangan sholat dulu. Selamat siang, waduh. Saya nggak nyangka kalau hari ini bakal kedatangan kantong terigu. Silakan masuk. Waduh. Siang. Wah. Saya baca di koran, Pak. Iya, iya. Mau jadi cover boy. Hah? Mau jadi cover boy. Mas, mas, yang contoh mau saya tawarin mau. Mau cover boy. Enggak, Ini lagi musim haji di koper haji mau. Enggak, dulu kebetulan saya pernah juara cover boy waktu zaman si Pitung. Hah? Zaman si Pitung. Juara zaman si Pitung. Betul. Oh, ini ram Lamaran. L A L M A M R A R N ramalan. Iya, Udah botak ngajar. Namanya siapa? Nama saya Ferry, Pak. Pemuda Riau. Ferry, Pemuda Riau. Mau jadi apa? Kita kan ada. Cover boy. Oh, boy. Dan juga saya dulu pernah jadi iklan, Pak. Oh, iklan-iklan apa nih? Iklan motor. Wah, jadi apanya, Dek? Megang knalpot panas. Cocok, cocok. Emang gue pikirin dari tadi lu bagusnya di mana? Belum dapet. Mau nanya, Pak, persyaratannya apa, Pak? Syaratnya? Iya. Enggak, kita iya lamaran udah foto-foto. Oh, foto, Pak. Ah, gini, Pak ya, kebetulan fotonya saya nggak bawa, kebetulan saya bawa Kodak. Jadi saya foto sendiri, nanti Bapak tolong cuciin, Pak ya. Kan Bapak bilang foto kan? Iya. Saya bawa tustel. Bapak saya foto sendiri, nanti Bapak tolong cuciin. Nanti tustelnya pulangin ke rumah saya. Ya, iya. Oh, iya, iya boleh, boleh. Ngomong lu cepet bagus. Lu turunan dangdang ya? Saya foto dulu, Pak ya. Foto dulu. Suka-suka saya, Pak ya. Ada foto yang sama satu lapangan bola. Bentar, Pak. Ini nih merahnya nih. Oh iya, Pak. Yang ini nih, nih. Baik. Oke, kelihatannya sepertinya diterima tok, kelihatannya Oke, tok Pak ya. udah sip diterima. Ini saya titip Dia bagusnya jadi apa tok? cover boy. Jangan cover boy deh. Cover boy deh. Jangan sinetron. Ah, sinetron. Sinetron. Sinetron apa Dengan Tok? panas. Ya, jangan film horor yang jadi setan lu. No.